cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onoráre mout foijjonto hókkor awaz dibolla, rait no fai, zetin foijjonto rait no fai, hók no fai, etin foijjonto awaz dibolla Allah taala toufik douk. Te mor báiyain, e chance ibá ar no faiba, muúntun, fisóttu afsús goríba. Te hétolla hoóidde, onorá zedúne mocuwara dór, onoráre ekkán hétab gorí hotá hoóidde, ki buli hoilé, honó koumoré, uti Kiristan, uti Hindu, uti de asé Mog, uti Buddhist, endilla gorí óre honó ekkán kisimor muzahabi ektelaf onorár zubanottú no nelaiba. Onorár hín loi onorá borkorar táko. Onorár din hárai félai de tolla, onorár añáráttu perecani edún uthá foredde. Nizor koumor bútore zin din hárai félaiye, koumiyot besi félaiye, manúic ínolla afsús goró. Manúic ínor hálot ki óibo de? Ar koumoré koum keéngorí banaiyum de? Koum de din hárai félaiye, dec hárai félaiye, beggún hárai félaiye. Keéngorí koum ola banaiyum, dec ola banaiyum? Ínor kéyal goró. Lamba cuça siyasot ebbe no goríba. Incáallah, onorá entezar goró. Añárar rait, añárar hók, incáallah, hámaká añárar átor mazé aá foribó. Ar noóile dec bák ówa foribó. Duniyair mazé insán nái eri. Duniyait insán nái de tolla, duniyair mazé muktalif hár hár zagar mazé fitina ókkol ódde. Toi duniyair mazé yó adalot hoda aá foribó incáallah. Zodi adal no aiyé de óile, añárar híyan añárattún alok gorí óre luwa foribó. Toi añára to ehón hoóir, añárar raittán, añárar hókkan, añárar átot zodi aizele ói, añárattú honó fitina nái. Fitina gorá kiyólla forer? Mukabela kiyólla gorá forer? Añáráre gulam banaiyé de tolla añárattú mukabela gorá foredde. Añárattú honó dhimokiresi no lager. Honó dhimokiresi no lager. Bormar mazé zendilla kanun soler, endilla solok. Mogor lekin añára Rohingya, Rohingyar hókkan, Rohingyar raittán, Rohingya hodiba, Rohingya táiransa hókkan añáráre zodi de féle de óile, añára Bormar hókumotor mazé soliyum, osubida nái. Añárar zominoré añára sóñriyum. Añárar Arkanoré añára sóñriyum. Tóile báiyain, edún muktalif e cóitan ókkol nille de, iín kiyólla nille? Foicá loiyóre nille de. Foicá loi loi nille de. Foicá hone der, iín onoráttu kéyal gorá foribó. Aijja añára Arkan Rohingya Salvation Army, añárar Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jomat, ibáre salai no farir fura koume. Ítara gura gura jomat buli hoi, uti uggúa hát, iti uggúa hát buli hoi, híinor hone salar? Iín báfa sai, iín foicá hontú lor? Tarare honikka sáñt der? Te iín báfa foribó onoráttu. Hé hotálla, rifujir mazé zedún niki alem ulama ókkol asó, mastor ókkol asó, onorá ze kéyal niki gorór, kéyal híin loiyóre beci dure zaiba goi. Onorá koumoré koum bano. Rifujir mazé fitina no fán. Rifuji hoó de íba cánti fán. Bangladecor hókumote ki goríbo tuáñráre? Tuáñrár koumoré tuáñra zodi cánti dór de óile, Bangladecor hókumote gele tuáñráre aiyóre cánti diya forer. Eé? Tuáñra añára hondilla natenza koum. Añáráttu kiyólla Bangladecor hókumotoré, en or, on or, Bangladecor hókumote no soler. Tuáñráttu kiyólla, tuáñrar híyan tuáñráttu sola foribó de. Tuáñrar koumoré tuáñráttu esla gora foribó de. Añára de koumoré din cíkai no zani. Goru moic banaiyí, haram halam kessú nái. Hétolla goru moic zettú boni giyé goi, koum endilla ói giyé de. Iínoré añáráttu dinor uore keéngorí aníyum, koum keéngorí banaiyum, yíanor fikir loiyóre koumoré thík goríbolla kucíc goró. Koumoré thík goríbolla cucíc goró. Zedún rifujir mazé dhaidhór asó, murubbi ókkol asó, onorá koumoré rifujir mazé thík goríbolla kucíc goró. Onorár mocuwara loi, onorár rai loi, koumoré buzái, koumor muntu honó kisimor fitina no aiyé fán. Ar muzahabi honó kisimor fitina awaz no nelaiba honóki. Zodi nelot dóile, tuñí yó de asé híndilla fitinar bútore diyan buzá zaibo. Kiyólla añárar hók, añárar rait, incáallah, añárar átor mazé aibó. Añáráttu koumoré, fura koumoré, zedún koum asé beggúne cánti gorí sala foribó. Din Islamor fitina nái. Din Islamot fitina nái. Zodi dinor hélaf, rastar hélaf óile fitina asé de. Din Islam hoóde ibá cántit. Hétolla báiyain, añára dinottú hóti giyé de hétolla, añárar uore azab ókkol aiyé de. Hétolla, rifuzi mazé zedún niki murubbi ókkol asó, onora rifuzire thík goríbolla kucíc goró. Onora rifuzire thík gorí faródde óile héçe sur, dahait, bodmac hín hótom ói zaibói. Hín no táibo. Yá onora górot de hín loi duniyai no asé, hín ki koum? Hín zoli koum, jahel koum, doyus koum, hén no hoibó duniyai? Hétolla sur goilleyó Ruáingga, dahati goilleyó Ruáingga, bodmaci goilleyó Ruáingga, hín netor mazé tulódde hín córom no lager onorattú? Hé? Tuáñra netot tulódde hín, zena goilleyó Ruáingga, hé, sur goilleyó Ruáingga, bodmaci goilleyó Ruáingga, dúha dileyó Ruáingga, hín netor mazé tulódde hín córom no lager? Hín kiyólla tulódde? Tuáñra koum no de, añárar koum no de, hétolla hín tulódde. Koumor bodnam nelódde, bodnam goríbolla, duniyaiye koumore dei no faribólla, hín goródde. Hétolla Allar waste onora ze hórkot niki gorór, hórkot hínore félai do. Sóiyor uore aiyóre koum boni,